Salom horas madihita salutna dihamu amanami inanami suang-suangnya nakon nami na pasobulong tapara di ma roh adoh pikirata marid dehita siya bukwede nomor 587 ayat sada 1 ayat tulis. Marhite-hite gor ni debata ama, dot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gor ni to di perbadia na tumopalangit doh tanoon. Amin. Nung nga tibuhiadi darohak ko Jehovah ninna ibana do. Haholongon sa liling na humayan makahulong iho. Di baheni hutayiti ho marhite-hite dengan basa haleluya. Martanyang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurong. Mauliate roha nami tuho. Ala di joho hami tu pakirimon di hanguluan sa liling na. Sa ilehot to dim tu roha nami. Asa margugo hami mangalo hisap-hisap ni roha nami. Jal asa hulului hami akan na di banua gidjangi. Pargugoy mahami manaluhon sa luhut na naing mangabat hami tu hasonangan. Sa ipagadda porsyaon pakirimon dohot pamupoman ni roha nami. Asa monang hami ro di ujung na laho majalo tu pali hami di jolom. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si Pangului. Amin. Udul mamu. Mari dimahita. Dung roje
Tangion hamuma patik ni debata imasian Rom uelu ayat 20. Alai tabo todo saluhutna do manukpak tunadenggan di akan nama kaholongin rohani debata akan na jinauna sian tahinahian atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pergogoi mahami mangulahon na barto patik ni. Amin. Marid di mahita. Tatopotima dosata. Ali Tuhan debata amanami para serohana sumurung napungudo hami di jolom martangiang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asin roham na godangido saya si maroham mida sadok bang somi se samadusa nami saluhutna say sungguli marohanami asamu baroha dohot pangalahonami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tuhasesan di dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Jehova, nung nga pola hupasisi akka pangaluasim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mula maho tuau ayaw do si paluaho, hasangapon madidebataan na digijang. Amin. Mari dimahita.
Epistel di Mingguta Sadarion Imanan Yenet siad 2 Musa 32 ayat 1 ayat 14 tajahama margati soring sian hami maparjulu alai dumdi ida bangsoi lelengna asa tuat si Musa siad duluki marlutut mabangsoi manopot si Aron ninna mamado ibena hehe maho bahen madihami debata akka namanguluhon hami ay dang huboto namarhua hami manang dang huboto hami namarhua hami manang simusaon bawa namanugion hami ruar sian tano Misir. Jadi sadok bangsoi marsi tanggal ating-ating na sere akka na dipinggol na si debe jala dipabuan doi tu si Aron. Jadi dung di ida si Aron lubui laos di pajok masa dalanggatan di adupanna. Jala martiting ma si Aron madok marsugut ari raya ni Jehovah. Dungi Roma hata ni Jehovah tu si Musa laho mahutuat ay nunga marroha mago bangsomi na ditinggal honmu ruar sian tano Misir. Dungi Roma musehatan ni Jehovah tu si Musa nunga manadda rohakku di bangsoon jala ida ma tung natakang do rohani bangsoon. Alai marhuraja ma anggo si Musa di adupan ni Jehovah di bata nin nama buasa matung marsigorgor rimasmu ale Jehovah midabang som naung tinugihonmu ruar sian tano Misir marhite sian hagogon godang dohot marhite sian tangan na marhuaso. Say mardingot maruham di si Abraham di si Ishak dohot di si Jacob akka napokomi nunga pola manuari ho dirim marbagahon tunasida au pabotohon sogot pinoparmuna songon bitang akka na dilangiti jala sadok tanoon naung huparbaga-bagay ikon huleho doi tu pinoparna bahen pertalian na rodi saliling nililing na. Songoni masahat na martua do na tumangihon hata ni debata jala naung peopsa. Amin. Kor punguan ina
Mari dimahita. Ta tidakon maha porsiao tai songon nahi na tidakon ni dongata sa porsiao di sadok portibion rap mahita medok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit do tanah. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siato di porbadia adorang sohaguan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manay tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehova amanay pargogo na suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria atau panihala Kristen akan na badia doho dihasisan ni dosa doho dihatai na maddok mula mangulu sogo daging ni halak na mate doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabigema titing na masa di bagasan minggon. Tikting HKBP Tamarunang Minggu 5 Oktober 2020 Sada Romawi nama ragam Sada Goarni Mingguta Sadarion Ima Minggu Pasa Pulusiahon Dung Trinitatis Topik Minggu Lando na Jinou alai otikdo na tarpilit. Banyak yang terpanggil tetapi sedikit. Rapat Pandita HKBP 2 rapat Pandita HKBP Patu paun ni huriata do rapat Pandita HKBP siang tanggal 10 20 Oktober 2020 nama ringanan di Jetun Silangit si borong-borong Tapanuli Utara do mutusi borhat do uluan ni huriata di hari sadarion tu rapat Pandita HKBP Jalan Mulak tu Makassar di hari Kamis 26 Oktober 2020 nanaing roh tatangnya konma asadenggan mardalan rapat Pandita HKBP tolu panitia Natal anak sekolah minggu nunga terbentuk be panitia Natal anak sekolah minggu ni huriata songonon ma susunan panitiai ketua Nyonya HM Stopul Borulumban Tobing sekretaris Nyonya M Nababan Boru Simamora bendahara Nyonya Tambunan Boru Manurung seksi acara Nyonya MN Sinaga Boru Butar-Butar dohot guru sekolah minggu seksi konsumsi, seksi sekolah minggu, seksi perlengkapan, seksi guru sekolah minggu.
Opat, rencana ulang pesta ulang tahun Pesta Gotilon tahun profesionalisme. Domu tu ulang ni panitia pesta ulang tahun Pesta Gotilon tahun profesionalisme ni Huriata on mana yang sipatu pota lau mendukung ulau nasida. A. Toto ripe 700.000 per keluarga sumbangan sukarela manang donatur. B. Patu paun ni panitia basar makanan 10 per mingguan dohot kupon undian di pertanyaan wilayah. C. Perlombaan menyusun ayat Alkitab Storytelling the Bibles dohot vokal grup kreasi tu remaja Naposo Bulung di hari Sabtu 28 Oktober 2023 pukul 15 wita. D. Kegiatan koloran Jalan Sehat Fun Games dari Sabtu 4 November 2023 pukul 7.00 wita. E. Perlombaan catur tu ama lomba make up sanggul tu ina songoni nang pokla grup ina di hari Minggu 5 Oktober 2023 pukul 12.00 wita. F. Pesta puncak ulang tahun Pesta Gotilon tahun profesionalisme di hari Minggu 12 November 2023. Asa Parsido Masude Hita Ruas ni Huriata lau mendukung aka program ni panitia pesta ulang tahun Pesta Gotilon tahun profesionalisme ni Huriata. 5. Penjualan baju kaos Pesta Huria. Panitia menyediakan kaos untuk kita gunakan dalam kegiatan kebersamaan semua jemaat dalam rangka kegiatan pesta gereja. Kaos dijual dengan harga 100.000 per pieces dengan semua ukuran dan sudah tersedia di depan pintu gereja kita. Marilah kita berpartisipasi membeli kaos tersebut. Onom Peletu Jolo Sadarion Pasat Peletu Jolo Dohita Baintu Pakta tu diakoni ni Huriata. Pitu Ruas Namar Said Parahlado Sudi Ruas ni Huriha KBP Tamarunang Manangyakon Ruas Namar Said di Jabu manang di rumah sakit. Setu hatama namang Leon Hamalumon Haipason. Mula adong sian Ruas ni Huriata Namar Said di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu Parahlado manang Pandita. Ruas Namar Said Sada Agusta Christine Borusian Ipar perawatan di Jabu. 2 MU Hutagalung perawatan di Jabu. Tolu Anadeak perawatan di Jabu. Walu Ruas nomor ulang tahun Paralhado ke BP Tamarunang Pasaton selamat ulang tahun tu Ruas ni Huriata nomor ulang tahun siang tanggal 115 Oktober. Saya tuhatama namang Leon Pasu-pasu ganjang di umur suak songoni nang Haipason. Ruas nomor ulang tahun Sada Roro Nauli Boru Bakara anak sekolah minggu sia Oktober wilayah Sada. 2. Amak Pandita UF Futasoid MTH sia Oktober wilayah Sada. Tolu Ferrel Paulus Saragi anak sekolah minggu sia Oktober wilayah 2. 4. F Boru Panjaitan 10 Oktober wilayah 2. 5. Lolita Posana Pangaribuan anak sekolah minggu 10 Oktober wilayah 2. Onom Boru Simanjuntak 12 Oktober wilayah Sada. Itu Felixia Sandiva Sianipar anak sekolah minggu 10 Oktober wilayah 2. Walu Siva Teresia Margaret Stopul Naposo Bulung 4 Oktober wilayah Tolu. Sia SWD Burmar Paung 14 Oktober wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamun do ganjang ni umur jala dihambirangna do hamoraon do tamuliaon. Sia ulang tahun pardonga Sarepion Parhalado do Sudi Ruas ni Huriha KBP Tamarunang Pasaton selamat ulang tahun pardonga Sarepion tu Ruas Namarayaon siang tanggal sia saat 15 Oktober. Ruas Namarayaon Sada EH Sagala MY Borusitopul 10 Oktober wilayah 2. Setuata mana seketong Mang Leon Pasu-pasu tu keluarga Nasida. 10 Ruas Narotu para mingguan Sada Sabtu 7 Oktober 2023 PA Remaja Naposo di Gedung Gereja 26 halak. 2 Minggu 8 Oktober 2023 ibadah umum 155 halak. Tolu Minggu 8 Oktober 2023 sekolah minggu 60 halak. 4 Selasa 10 Oktober 2023 pertanyaan wilayah Tolu di keluarga YFY Sinaga SWD Burmar Paung 70 halak.
2 Romawi parhepengon ni huriata boy mata bereng di tikting parhepengon adong di hitabe. Songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon tatangyakon masa gabe pasu-pasu dot las ni roha di hita tarlumobi gabe hamuleon di gorni tuhata. Amin. Tapuji Tuhata sia buku ida nomor 510 alu ayat sada dohot dudukna hut mahita papung pilihan. Ayat selanjutnya
dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mengaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan kuari Tuhata Kristus Yesus tabukama turpuk jamita parmingguan sadarion Matius 22 ayat sada rodi ayat 14. Evangelium Matius 22 ayat sada tu 14, Matius pasal 22 ayat 1 sampai 14. Di hata Batak di dogma songonon upama tarengot tu pesta parujuhan. Dungi diulahi Yesus marupama tu nasida songonon. Tarpatu dosdo harajaon banwa gijangi tu sadaraja nama mestahon anakna nama ngoli. Jadi disuruh ma akana posona maju akana ginokon nahian tu pesta nai. HP dangolo nasi daro. Dungi diulahi ma disuruh mana posona nasing. Ninna ma pabuah hamuma tu akana naong ginokon. Nungahu parade panganon pestai. Nungahu potong aka horbo dohot lobu. Nunga rade saluhutna. Ipe ro mahamu tu pestai. Alai nalahobedu nasida ditois niroha nasida. Nasada tu haumana. Nasada tu partiga-tiga onna. Alai ditakup nadeba akan naposona. Dipasipal-sipal jala dipusa. Jadi tarimas marajai. Disuruh masoldaduna mangaleng sehon akka pamunui jalaman nurbu hutanasida. Dunginin nama madok akan naposona. Nunga radenian nahasea tu pestai. Alaidang tahu akan napinioi. Oh pelaho mahamu tuak kadalan walubung. Arahok kamu ma tu harwanon nasa na dapot hamu. Jadi saut malau akan naposoi tuak kadalan ditugihon masa luhut na jupang nasida akan na jahat dohot na denggan gabe gok tamue ma parpestani. Alai lahobongot rajai mamereng akatamuena dapot mata nama disi sadahalak naso marpahian pesta. Jadi di dogma tu ibana nabi hado parmasuk mutuso namang aidang marpahian pesta ho gabe makohom maibana. Dungi di dok rajai ma tuakan naposona tali hamu mapatna dohot tanganna laos pebeli hamu maibana tuna holom maripot-ipot disi mamasa angguk-angguk dohot patung nuripon. Alai lando najino ailando najino aleotik do natarpilit. Ido sahat niturpuk akadongan sahuria sarupa songok kita halak Batak do halak Jahudi molo naing patupahon pesta parujuhan. Manang pesta pangolion anak, manang pamulio boru. Ikon jauh-jauh hari do. Ikon liling do dipersiapkan. Ikon liling dicetak akaundangan. Jala mulu di Jakarta isi naneng marpesta pesta kawin rupani setahun sebelum pesta pamaso-masuon ikun disewa do gedung. Imam mulu di Jakarta alani maulna mengelui gedung 1 tahun sebelum hari H harus disewa itu gedung. Siapa orang Jakarta yang mau berpesta itu makanya adong do padohan dia lak Jakarta songonon. Umaul do mengalui gedung, sia mengalui sirokap ditodi. Ala ni maul ni leleng ni persiapan.
pesta pamasu-masuon di Huta Jakarta. Sarupa songoni mahamwa kadongan turpuk jamita di Parmingguata Sadarion. Sudah lama dipersiapkan. Roma tutu rajai atong jauh hamu ma akan naginokon. Undangan sudah disebar. Ngasahat be itu akan naginokon na. Tinggal nama jauh nama rajai. Asa Roma kana toropi. HP dung sahat dung di jauh. Gudang nasoloro. Gudang na menolak undangan nih. HP ngasahat undangan tunasida dangoloro. Mandapot ton perpestaan nih. Disi sabar dope rajai. Sabar dope ibana paimahon. Jo mamuse sahalinai. Jo ma. Aik behado nasida gabe oloro. Alanga ngarade besude. Akasi panganon ngarade. Catering ngade pesan. Par musik nu ngarade. Dut akan nasing pe nu ngarade. Hola naro manasida. Suruh maro. Dung disuruh akan naposonai. Didapoton ma akan naginokonna. Godang makasidalianna. Dangoloro tu parpestani. Dangolo auro. Neng tuladaku au, neng karejo au, neng tusanau. Nadeba ditakup ma akan aposona, dipusa ma los dibunuh. Hamwa kadongan ahadona neng dohonon itu hatta marite turpukon. Ahadona neng dohonon Tuhan Yesus marhite upama tu halak Jahudi nang tuhita na mangulo di Partikyanon. Bagi orang timur, bagi budaya timur, suatu kebanggaan kalau diundang berpesta oleh raja. Suatu kebanggaan lasni rohado bolo digokon raja au rap marpesta tu jabuna. Suatu undangan yang luar biasa. Sarupa mai moloro SMS ni Pak Jokowi tuhita Roma hamu ruas di HKP Tamarunang tu Istana Negara tanggal nasaon jam nasaon asara parsipanganok kita di Istana Negara di Jabunami da las rohata hamu kadongan digokon presiden tahita dakke hita marnipi ro WA ni Pak Jokowi tuhita HP ngaroni pasu-pasu na belga dui ikon tahamulateo dui moloro naginokon nasongoni. Tetapi justru orang-orang Yahudi tidak mau menghargai undangan Tuhan. Orang-orang Yahudi tidak mau mengindahkan undangan Tuhan. Mereka menolak suruhan Tuhan. Mereka menolak nabi-nabi dalam perjanjian lama. Mereka menolak pertobatan, mereka menolak undangan keselamatan, bahkan dikatakan lagi mereka membunuh para nabi, bahkan mereka membunuh anaknya yang tunggal itu yaitu Yesus Kristus. Yesus mati di tangan orang Yahudi. Bayangkanlah Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, ido ubahin muruk matutu rajai, muruk maibana, sudah tidak mau datang, tidak mau menghargai, dibunuh lagi hamba-hamba Tuhan. Ahamana masa tu nasida, imanakingan di ayat itu, disuruh ma soldaduna mangalek sehon aka pamunui. Jala terjadi doon ayat pituon hamwa kadongan. Ini kejadian, ini benar-benar kejadian bagi orang Yahudi. Tahun 70 sesudah Masehi. Tahun 70 sesudah Masehi, Bait Allah di Yerusalem dihancurkan oleh Jenderal Titus. Itu makanya kalau siapa saudara-saudara yang sudah pernah pergi ke Yerusalem, mengapa itu Bait Allah itu sudah seperti rongsokan saja? Ya karena dihancurkan Bait Allah itu tahun 70.
Ini benar-benar terjadi. Jadi apa kata Yesus sebelum kejadian tahun 70 benar-benar terjadi. Jadi Yesus itu tahu apa yang akan terjadi, future dia tahu, masa depan. Dihancurkanlah bait Allah tahun 70. Tangis be mahakalak jauh di karena mereka menolak undangan Yesus. So nari hamu kadongan Roma undangan itu hita iman yon di ayat siaon on nahita ayat sia laho mahamu tu akadalan balubung araho kauma tu harwanon nasa nadapot hamu ayat 10 joma akan adenggan joma akan jahat di joma hita hamu akadongan dakolan halak jauh di bedi jauh asa masuk tu horong ni haluau ni di jauh mahita halak batak nueng, di jauh halak toraja, di jauh mahita namar minggu sisonarion, di gokon de bata mahita. Kita sekarang sudah menerima undangan Tuhan, undangan keselamatan. Sekarang bagaimana? Undangan keselamatan itu sudah kita terima. Bagaimana? Apakah saudara mau menerima undangan Tuhan? Akana jahat, akana denggan. Orang jahat, orang baik diundang semua. Orang berdosa diundang semua. Saya orang berdosa. Kita semua orang berdosa. Kita diundang dalam pesta Tuhan. Maukah kita? Maukah saudara menghargai undangan Tuhan? Sudah saya katakan tadi. Ro WA ni Pak Jokowi misalnya tuh hita di hita satu istana negara las rohatta apalagi on tu hatta manggokok kita menjauh hita lubi sianilas di rohatta hamu kadongan sonari di hita do kuncina hamu kadongan diau di hamu ruasnya HKP Tamarunang sudah sama kita sekarang undangan Tuhan itu apakah kita mau menghargai mananggok do sidalianmu tole mak haduan mai anon mai atusan dope narma cerikot atusan dope moloido alasat hamu kadongan ingat kesempatan itu hanya sekali saja aik behado muruk anon rajai dibuat maundangani HP nga ditangata dibuat maundangani dang tau hita tu hangalo na manoktong alani naung dapat hita don waing undangan keselamatan Tuhan tahargai ma tahangoluhon ma tahamulatehon ma moliate ma Tuhan dipatau hodo ruas ni HKP Tamarunangon dipatau hodo hami akapardosa godangon akan jatuh hami Tuhan dangadong nadenggan di bagasan pikiran nami di bagasan rohan nami dangadong nas kos di son Tuhan akan roa do hami sude alai di paluaso do hami manjalo undangan mi ise mahami Tuhan di hadapanmu akan aso tigor do hami akapardosa do hami sude alai di luaso do hami manjalo undangan mi mau lihat ma Tuhan ikon itu do hono tahmo kadongan tahargai ma jadi pakai ma partikian munuaeng jonok tu di bata pakai manuaeng kesempatanmu jonok tu di bata unang pai masogot unang pai madung matua hamu unang pai madung mamora hamu unang pai madung dapat kareja mudaong sonari pai maun di bata hamu bohado argaon muda undangan di bata manangdang gok do sidalian mu manangdang sekarang Tuhan menantikan jawaban kita bagaimana undangan sudah sama kita semua dungi lanjut mamuse dunggok makatamue di parpestaani dapot raja ima sada bawa naso marpahayan pesta idu musi itu dah beh ai nian adong do sada amata rotu pestaon HP huroha marpahayan nabiasa do nasida kalau bagi orang timur ini kan sejarah bagi orang timur ini dunia timur kalau suatu raja mengundang seseorang untuk datang ke pestanya
raja itu mempersiapkan baju. Jadi setiap undangan diberikan baju pesta. Siapa yang masuk ke ruangan ini dipakai baju pesta, pakai baju pesta, pakai baju pesta. Tetapi ada satu orang tidak memakai baju pesta, silap ini. Semua orang sudah pakaian pesta semua. Tapi satu orang tidak pakaian pesta. Itu diberi si malolong nama, bah, kenapa ada satu orang yang lewat ini? Buhado par masuk nion. Apa yang terjadi? Murukma rajai. Dibolokon matu api naroko kan itu. Imana kingan dia ya 10 tului. Api naroko doi. Angguk pulau ni api naroko doi. Hamatean nakekal doi. Hamu kadongan ahado maksud ni ayaton. Unang adong di bagasa pikirata berarti molo neng tu gereja hita ikut pakai baju na bagak. Daong. Dang pakaian nata pakai hidaong. Pakaian dimaksud Tuhan itu bukan pakaian fisik, bukan. Bukan seperti itu maksudnya. Pakaian yang Tuhan inginkan untuk masuk ke dalam pesta. Hari Minggu kan hari pesta kan begitu kan? Kenapa saya katakan hari Minggu hari pesta? Karena di hari pesta, di hari Minggu inilah kita memestakan keselamatan yang Tuhan berikan. Sekarang kita ini berpesta, hari Minggu adalah pesta. Kita menikmati keselamatan Tuhan, kita menikmati anugerah Tuhan, kita menikmati kehidupan yang Tuhan berikan. Itu makanya hari Minggu adalah hari pesta, hari kemenangan, hari kebangkitan Yesus dari kematian. Itu makanya kita berpesta. Tapi yang Yesus masukkan bukan harus berpakaian bagus, bukan. Harus berpakaian mewah, bukan. Bukan fisiknya, bukan. Tetapi bagaimana hatimu, bagaimana sikapmu ke gereja. Apakah saudara tadi datang dari rumah saudara berangkat ke gereja ini, bagaimana hatimu mempersiapkan berjumpa dengan Tuhan? Apakah kita asal pergi saja ke gereja? Tidak adakah persiapan hati kita, kerinduan kita berjumpa dengan Tuhan dalam ibadah kita ini, berjumpa dengan teman-teman seiman, mendengarkan firman Tuhan? Adakah kerinduan kita kalau kita datang ke gereja, atau kita hanya datang begitu saja? Atau lain mana penting marminggu urusan namanya mana songo dia petho. Molo songo itu mau kadongan dangadong si persiapan nota di bagasan rohan ang pikiran marisuang nama ibadahta. Alay molo rohita tu gereja. Jolo martang yang behita di bagasan jabuta. Dongani au Tuhan yang marminggu. Urupi au. Ala neng pajupang au rap doto di parminggu anon. Nga masih holau Tuhan mengedeon dari puji-pujian mi. Masih holau Tuhan membege hatam. Ido persiapan rohakku Tuhan. Pajupang doto. Persiapan Tuhan aporsiokku. Roma hita denggan hudul di gereja on. Konsentrasi fokus kita. Di si mata bona hita marminggu hama kedongan. Dang roh hita tu gereja. Pajupang dot dongan. Eda. Di mana nanti arisan? Di gua. Jauh kali ya. Bisa numpang eda. Naik Grab aja lah. Di rumah siapa rupanya? HP baru pero hudul dinggan di gereja ngaitor arisan di sukun. Bagaimana sekarang hatimu, hati kita, hati saya berjumpa dengan Tuhan? Itu yang mau Tuhan inginkan. Jala buka hitam buka deta nomor 31 ayat 2. Songon dia tutup pahayata pajupang dohot debata. Buku ede 31 ayat 2 ih. Takas matutu di Papua tu hita. Songon dia paheaku marado ponde bata dia lusima uduk serep ni rohaku ido abit natama dung adong na
songoni tau mau dituhaki. Songon dia au Tuhan pahayaku merpoko uduk serep ni rohaku dengan hati kudus, dengan rendah hati. Itulah pakaian sejati kita berjumpa dengan Tuhan Bapak Ibu. Kerendahan hatimu yang mau Tuhan lihat. Pengakuanmu di hadapan Tuhan bahwasannya engkau tidak ada apa-apanya bila tidak bersama dengan Tuhan. Itu dia. Dan memang benar, andai kata molo horong ni hula-hula hita diundang, adong pesta pamasu-masuon horong ni hula-hula hamu, bohado pahayata asa takasita tadani sahalak hula-hula di ulau ni, dang mungkin dah satabi marcelana pendek kita ro, dang mungkin manang markaos oblong hitaro basatung di jo anon RSC kan nabuhado amatai nong lari do. Jadi Yesus memberikan perumpamaan yang betul-betul logika. Gak mungkin saya, kalau saya horong hula-hula, pakaian yang tidak pantas. Karena tamu kehormatan saya di situ. Harus betul-betul sopan. Bukan harus mewah tapi sopan. Bagaimana menunjukkan saya itu adalah hula-hula di pesta itu. Saya itu pendeta di pesta itu. Saya itu hamba Tuhan di ulau ni. Ikon denggando alani hamo kadongan denggan mahita tadapot ton tuhatai marhite uduk dot serep ni rohamu, marhite ketidakmampuanmu, marhite hahuranganmu, marhite hagalionmu romahamu tutuhatai disima jakkono ni debatahita. Amin. Martang yang mahita. Moliate madiho Tuhan di gokkoko do hami dapat nami do Tuhan gokko do jojo nasiakko iko do denggan alusan nami marhite nahu pasahat hami diri nami roha nami sude sadok ningulu nami Tuhan akapar dosa kudang dohami akana soti gorbe dohami akana marhagaleo dohami nian hurang tama dohami Tuhan jongjong di hadapan mi ala sobadia hami ala soti kos pangalahon nami alai di leho kodo kesempatan di hami Tuhan laho bertobat di salpu hokodo akahaurangan nami di sesa hokodo akadosa nami di pature-ture hodo Tuhan hagadihon nami pangalahon nami pakateon nami di roha nang di pikiran nami di jakokodo hami Tuhan akapardosaon di patau hodo hami Tuhan tu pesta haluaoni alani pasu-pasu hami Tuhan asa lamar sigor gor haporsyon nami maropoko lamtang hami Tuhan mangalo akan asa dosa akan ajat pature mahami amang asa holan hatam nama nahuingot hami ido na mangojar di rohanami mangula kaulaun mi mangula ng akapar kerejuan nami manang di dia kamanami inanami remaja na posobulung mangula kaulaun na marsikola na markuliah be na karejo di pemerintahan ASN wira swasta dohot na dong perusahaan na pasu-pasu matuhan saluhut na asa sinur na pinahan matutu gabe ma na niula ruas di huriam Tuhan nang pe jupang nasida kahamaolon jupang nasida kahasusaan luja nasida Tuhan
alani akka parkerejoanna dakkolan fisik dohot tu akka pamikirionna alai di pasuakodoi mar hite to dim namanal puhon halau jauh nasidai pos rohanami Tuhan nahodo toktong napatongoton ruas di huriam mangadopi ka parukilon manang parsorion di parumah tanggau nabe akka amata dot inata natoras nang tua kayanakon pargogoi nasida saluhutna nama kirim di pasu-pasu pernakonon nama kirim di siro kapitodi tua kena posubulung nami homa Tuhan napa sautoni di bagasan lomoni roham ale Yesus Tuhan nami hutangnya kokai maka ros di huriam na di bagasan parsahiton pasu-pasu jalapa malum ma nasida na marulang tahun hatu tubuh doh parungat cari peon di bagasan mingguon ramotia ke keluarga naung pasahaton hamauliateon dohot keris si pasahaton nasida di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu nang dia kaulaon keluarga dohot hai pasu nasida nang akka ulaon ni panitia pesta nami ramoti maka panitia pesta nami Tuhan pargogoi nasida ai ulaun mudo na diula nasida atong Tuhan lehon semangat lehon pamatang nahipas pargogoi asarap tutu hami dot panitia nami laho mangula jala denggan matutu di matani ulaon pesta nami di bulan November nanalahoron sogot patu pauni HKBP mak rapotnya kapadita ramoti akan naposom Tuhan akapadita sadok portibion ro mendapoton rapoti di silangit si borong-borong namar kendaraan mobil di laut nang di udara ramoti masa luhut peserta nang aka pimpinan nami pimpinan ni HKBP dot aka panitia tutu nama kalau jahon dot mempersiapkan ulaun rapot padita mamukari marsugut pargogoi ma saluhut na Tuhan pos rohanami tiur do sugut ulau ni jala di bagasan ni pason sudia ka naposom didungan ihodo na aka panitia nang aka huria nana yang tinggal honon nami alani aka rapot padi tahun di tamarunangon upasat hai ma Tuhan aka ulaon marhite todim na mangula di bagasan rohan aka parhalado dot aka ruas nang dijagaiho nasida ale Yesus Tuhan nami jalan muliate ma dunga tutu terbentuk panitia Natal anak sekolah minggu ho mamandongani nasida saluhutna boy matutu diulahon na mempersiapkan Natal ni sekolah minggu di bulan Desember nalahoro atok Tuhan jalo matang yang nami elek-elek nang pangiduan nami saya saut malomoni roham marhite Yesus kami martangiang amin. Marit de mahita sian 510 mayak saya dot hudutna hu mahita papungu pilihan 7 untuk diakoni HKBP Tamarunang.
tatangnya kon mapelea tatu debata martang yang mahita ale debata amana mina di banua gijang ho do harorwani saluhut selun lehuna dengan dohot nasa ulibasa na mauliutus
Upa sahat hami masya dan lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gebe uap na khusus di jolom. Pasu mai jala ramoti. Asahu para siak kami pilihan non pati bulhon harajaon mutonga-tonga ni huriam doh ti portibion. Buhai marohan nami marhite-hite tudim. Asalam utadah hami gudang nisirin lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon di toniro di pamataku hosadot gogoki rodi saluhut martaku hubasahan itu nasun sataku. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinorbedia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banotongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, pelua mahami, sian pangaku. Aiho dona puna haraja dohot hagogo rodi hasa ngapon saleleng nileleng na amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho. Di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya di pasaor honma damena tutodim. Amin. Amin. Amin.
Be